Andres Arvisto on Harjumaa Tõdva kandi mees. Selline pealtnäha tavaline, aga viina meeldib talle juua nii, nagu Eesti meestele ikka. Mõni aeg tagasi läks Andres Tõdva külas Meelis ja Väino Valdnate koju, võttis seal napsu ja andis meestele lusti pärast peksa ka. Hiljem tuli tuju ja Andres Arvisto tappis ära ka Valdnate koera. Ei tapnud niisama, vaid piinas ja tappis. Mis sa ütled selle kohta? Jah, ma tegin kõik seda. No, miks sa tegid? Sellepärast igav oli. Andres Arvisto siis kõigepealt, ta oli eelnevalt osalenud siis joomingul, ta oli alkoholijoobes, kõigepealt ta kägistas koera surnuks või õigemini siis ilmselt see koer päris surnud veel ei olnud, sest ta otsustas selle koera lõpuks ka uputas ta maja juures olevasse veetünni ning seejärel siis viis koera laiba metsa ja viskas ühte vesisesse auku, kus siis pärast koer leiti. Reporterile teada olevalt siis toimus suurem lööma siin samas maja ees Andres Arvisto ja koera Vudi vahel. Andres tuli siit samast trepist alla ja nägi seda koera, hirmuväratavat suurt koera, ta tundis, et ta elu on ohustatud, ta hüppas vapralt koerale kallale, pani talle jalaga, peksis, Vudi jooksis siia samasse, Andres sai kätte, andis talle molli, peksis, siis pani talle jala peale, võttis tossu paela. Meelise sõnul oli siin trepi peal verd, ilmselt koer sai peksa veel, nüüd teda pooti, silbutati, aga selleks, et olla veel kindel, et see elajas, Askervillide koer, kes külaelanike hirmu all hoiab, oleks kindlasti surnud, pidi ta veel uputama, ta viidi selle tünni juurde, suruti alla, koer hakkas vastu, aga lõpuks meie tubli Andres Arvisto võitis. Kurjus kaotas ja elajas koer Vudi sai õnnelikult tapetud. Jube lugu. Valdnad andsid asja politseisse. Kurb lugu jõudis ka kohtusse. Paljud lootsid, et nii julma tapmise eest peaks kindlasti Andres Arvisto küll 3 kuud või vähemalt kuu aegagi šokivangistust saama. Aga ei. Kohtunik Liina Pohlak tegi otsuse. Ta kinnitas prokurör Leelet Kivioja ja süüaluse Andres Arvisto vahel sõlmitud kokkuleppe, mille järgi peab 34-aastane Tõdva mees tegema poole aasta jooksul 180 tundi üldkasulikku tööd. Täpselt sama karmi karistuse sai ka oma koeras surnuks näljutanud Saua elanik Kai Sakkius. Mida arvab aga sellisest karistusest oma pereliikme kaotanud Meelis Valdna? Ma ütlen, see kohtunik, ma tulen tema juurde ja vaatan, mida ta ise pärast teeb, kui ma tulen ja löön tal ka koera maha ja saadan ka haiglasse ise enda. Mis tunne sul on? Ma arvan, et tal on väga halb tunne see. Väga halb. Milline on prokurör Leelet Kivioja järelkommentaar? Et 180 tundi ühiskondliku kasulikku tööd, et kas ei tundu, et on natuke leebe nii julmal moel loova tapnud inimesele? Ma arvan, et 180 tundi üldkasulikku tööd ei ole leebe, kui võtta arvesse, et seadusandja näeb sellise kuriteo eest ette rahalise karistuse või kuni 1-aastase vangistuse, et siis ma leian, et 3 kuud vangistust eelnevalt karistamata isikule, mis on siis üldkasuliku tööga asendatud, on isegi võiks öelda, et päris range karistus. Venemaa kultuuriruumi jäävates riikides pole loomapiinamine ja tapmine tänaseni veel märkimisväärne kuritegu. Endise Liivimaa kubermangu ja praeguse Eesti Vabariigi territooriumil pole käesoleva ajani ühtegi loomade kallal vägivallatsenud sadisti tegelikult vangi pandud. Märgsügis ja majanduslangus teevad meele nukraks, aga Eestis on niisugune võimalus, et alati võite ju ära tappa naabri koera. See ei ole väga suur kuritegu ja reeglina need kohtusse ei jõua. Isegi kui nad jõuavad, siis midagi kurja teile seal majas ei tehta ja karistused on naeruväärsed. What a wonderful